Alangli Hidipi Sports Association amaiphu lapen ako Karbi Anglong Autonomous Council along Food and Civil Supply a-board. Lason lo, pining abang ke itum KASA pen nangkerap masap sovet. Mate itum ning thilo, aningkanvan nangkerap do. Pining nangkerap tame, isi sub association along kepi 90,000 do. Setame itum abang ke sonsi chebak remlo, mane ke football a-secretary, mane ke volleyball, mane ke badminton, mane ke athletic, lason chebak remlo. Setame football along deng abang ke, non dak abang ke, in charge abang ke a-secretary ke On Teron, On Teron, GB abang, lapen ke, Sukur Singh Phangcho, lapen angko Dukhulang, Harsing Teron, atum ansi itum in charge ponlo. Amat lasi laso sponsor abang ke anuttin si chipi rema. Anuttin, sport alongsi. Komane ke ne abang football along tame ne ke football abang ne hangpik ko football along sponsor po. Amatsi ne kecheng ne chengdetlo. President lo po ne football abang chengpo. Lapen paprek dak klem nang pusi ne abang ke chirai lo lasi ne thang ASHA bura amen pen neli sopi amen pensi neli si sponsor pilo. Lapen paprek dak nang pusi paprek daklo. Kadokave tame nangcheram chitudun pen. Lapen thu non kevang thu tame la jutdet tame non itum along ko kepadu thulang lake badminton. Lake badminton ke non tame nangtum along thanlo itum Amlokhi Sports Association a-secretary Jora Songpi pensi la sponsor dunpo badminton ta. Amat lake alangli bong Tongsa Rongpi amen si lang ta sponsor dunpo. Te son chebak remlo itum. Mane, khela tin ta he, sport tin ta he, chebak remlo. Mane ke athletic, mane ke volleyball, mane cricket tame pu chebak remlo. Sonsi pachun point si netum kemang bang son he dolo. Si ansi itum kadokave itum ta nangkerap dunbom, chitur bom, ining pather bom te ansi si matha pon lang pusi nangtum angno pachini pon chom. Ansi nang theju. Club League pini kechengsi aran lo. Pamohe nelitum asing honai man kedo borga nai mesi anparta Karbi Anglong Autonomous Council a-EM Surjya Rongphar sir ahin pen kita dangat lo. Lapen non pathu bom lo. Si labangso Club League aningkanvang ta public tin pen kedeng thek apot neli Amlokhi Sports Association atum aphan suri suri kachoro pajirlo. Anparta labangso kapathu pen isi akimi angthek kethek damlong abang lahenlo. Kapathu ajoine ongdung kethurmi ariso ejang, kethurmi aklim somar, bong mumar do-an atum setame, besong dak pathu aklam long vangpo, kapathu ajoine apor kachipi theklonglo, lapen isi kemesen angthek kesung mathalo. Lapen non apor dak nelitum Borjan along det dolo, aham thangsi lapulo, jasemet laki ahormu keche kachipi. Lapen jasemet tovar kaheno kedam kachihung ove kimi atum along panglum tet apot Amlokhi Sports Association ahin pen lason kapathu ahin aning parong pen kimi amon war kevang apot neli ahin pen Amlokhi Sports Association aphan suri suri kachoro pajirlo. Lapen pini amei along neli setame neli methang ahavar pusita neli chetong lunglong pen neli ning pinsam pilo.